Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо! Ыам ыйын 22 күнэ Ньукуолун күнэ. Бу бэлиэ күҥҥэ эһиэхэ анаан анал халандаар оҥордубут. Халандаар сорудахтарын муус устар 22 күнүттэн ыам ыйын 22 күнүгэр диэри толоруллар. Сорудахтаах халандаартан хас күн ахсын алгыс тыллары, өбүгэ үгэһин, култууратын, уус-уран айымньытын уонна саха аһын-үөлүн туһунан сиһилии билиэххэ сөп. Хас биирдии саха ыалын холумтаныгар алгыстаах салама миэстэтин булан, алаһа дьиэҕитин арчылыа, араҥаччылыа. Халандаар сыаната 1000 солкуобай, билсэр нүөмэргит 8 965 995 77 05.